Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen nidang tawh kibang lo maw. Nute ni ahih ciangin ah i lawp kei zongin ah i vekpi in ah kilawp suah ngeingai ni in ah maw. I hunte cingtai ciangin ah i hunte kipan ni in ah, tuni pen nute ni i phawkna tawh maw, nute ni pahtawina tawh ama biakpiakna siangtho a zangkhawm dih hi ciangin ah, i lungsim i ngaihsutnate a masa pen in ah kipuah in ah maw, Topa mai-ah siangtho tak le limci takin ama maipha zongkhawm ni ci hong zawn masa ing in ah, praise and worship te zong hong pai pah hen lah mate. I vekpi in ah i kimtak ciangin ah i lungsim i ngaihsutna khempeuh Topa kiangah sungkhawm in ah maw, thungetna hong nei ning. Thungetna nei ni maw le. A siangtho a nungta kote biak Topa Pasian, lungdam ung ei, nuam ung ei, nangmah in tuni-in thupha hong pia in ah na tate nangmah mai-ah khatvei hong kaikhawm kik in ah nangmah biakpiakna hong luikhawmsak na hih manin ah na tungah lungdam thu ko, na min siangtho hong pahtawi ung. Tuni-in Topa nangmah in ah nute ni phawkna le pahtawina tawh nangmah mai-ah Topa biakpiakna siangtho hong lui ding ka hih manun ah ka kipatna uh a kipan in ah a lai a tawp dong Topa nangmah Kha Siangtho in ah kote sungah hong om ngiat in ah kote laizang hong om ngiat inla, Topa ka pai lam uh tawh kibang het lo ka ciah lam uh ah Topa nangmah kiang pan hong pai lungnopna khamuannate hong pia in, hunte ah zong Topa a ban a ban in ah Topa nangmah Kha Siangtho mah in ah nong makaih a, a siangtho a namtui pen tawh nong gualzawhpih dingte lunggulh in, Topa Jesu min suangin ah hehpihnate ngen in ah na tungah hong thum ung Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho hong sim ning. Paunak 31, a neu 30 pan 31. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Tuna praise and worship te in ah hong zomto ding hi. Halleluiah. I dam kim tek hia? I vekpi in ah dingto in ah, i gei-ah a tawm penpen nih nang tawh kimuhkhak lungdam ei ci-in ah i gei-ahte nosiat phuan ni maw? A tawm penpen nih nosia ni maw? Topa min phatkhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni pen Topa hong piaksa ni manpha ni hi-in ah, nute ni Topa in ah pianna nung pia in, hong it mahmah i nute cidamna ludamna hong pia bek tham lo-in ama hoihnate, i nute hong itnate lungngai kawmin ah Topa min phatkhawm ding hi hang. Nu a nei nawn lote zong pen i nute zah, i nute sangin ah hong it zo Pasian om hi. Tua Pasian itna pen a kigen zo lo hi a, a tawntungin ah tuni ciang hong kalsuanpih i Topa hi a, tua sangin ah hong itna a lianzaw lai Pasian phatkhawm ding hi hang. Amen. Topa min phatkhawm ma in ah, halleluiah, thum vei i thaneih zah in ah awng ziahziah phot dih ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah in ah tua Topa pahtawi ni. Amen. Halleluiah. Eite hong itna kigen zo lo tua Topa phatkhawm ziahziah ni maw? Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah, singlam teh gilo hong thuakna, kamah gen zo hi lo. I khutte beng ziahziah in ah, kam gen zaw hi lo i Topa ngiatnate phat khawm ziahziah ni. In keima hong itna hang kam a gen zaw hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lamdangna a pha, kam a gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna kam a gen zaw hi. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna hang kam a gen zaw hi lo. Kam a gen zaw hi lo. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong itna, Lai Siangtho sung a thu a ngai a pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan. Hong it lai veve Topa hi. Lai ka mangthang hang hi. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, na khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it piangdang lua sa. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlangte tungah, singlangte tung si a, tua ahi ciang hong it takpi ta. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi Topa. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong, nang na gen thei ding hiam? Nang na gen thei ding hiam hong kici leh, Jesu minthanna ka gen thei pah hi. Kha Siangtho in zong hong thukimpih a, hong gen tawntung hi Jesu hong itna. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei Yangon hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nong it hi. Ute naute, i mitte khat vei si kawmsa in, i awm tungah i khutte nga in, Jesu in kei nangawn hong it hi, khat vei ci khawm ni. Jesu in kei hong it hi. Ute naute, Jesu in eite nangawn hong it hi. It bang lo penpen hi mah ta se leng i Topa in eite hong it hi. Ama itna hong pia in, ama hihna khempeuh hong tangsak i Topa hi. Amen. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui len in pual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong phat. Khat vei lai, it bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui len in pual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Bel le muan ding zong, bel le muan ding zong bei lo lam het bei, ka lawm mite in Jesu in eite hong nusia ngei lo hi. Leitung bei dongin ka hong ompih ding a ci Topa hi. Hong nusia ngei lo hi. Ka tangsawl bang hi, lunglen hong ngah hi. Ka sai thapat kuan bang a nep Topa, Topa tha, bel le muan ding zong nei lo. Bel le muan ding zong nei lo lam het bei, ka lawm mite in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Ka tangsawl bang hi, lungleng hong ngah hi. Ka sai thapat kuan bang a nep mun ciang, Topa tha hong kuan hi. It bang lo na ta, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui len in pual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, luilu dangtakin ka cukcuk laitak, cintui nong donsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sung gilkial ka lai ti pan mun ciang, ka man a nong lui hi. Oh, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui len in pual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen a, a lian pen, a hoih pen le a lian pen, a lian pen pen kote na phawk se. Hi mah lamdang pen sa, dang pen sa, oh, hi bang lo na ta kote hong it in, na thupate hong simsak kong zepsa. Kua zong na nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dong to, a sanna lamah hong khah to Jesu. Na min hong pahtawi o, hi bang lo na ta kote lo. Na thupate hong pia hi. Kua zong na nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dong to, a sanna lamah hong khah to Jesu. Na min hong pahtawi o, na min hong pahtawi o. Na min hong pahtawi o, na min hong pahtawi o, hong it Topa. Na min hong pahtawi o, na min hong pahtawi o. Na min hong pahtawi o. Hong it penpen, hong ngai penpen Jesu, nangmah hong pahtawi ung. Nangmah khephungah zuan kik in Topa. Nangmah hehpihnate sungah lungmuang takin om in Topa, nangmah tungah lungdamnate ka hong ko kik uh hi Topa. Hong it penpen Topa nangmah hi teh Topa. It bang a hiat lo na tate hong it a, itna kum penpen hong pia Topa, na tungah lungdamnate kong ko hi. Pahtawina minthanna khempeuh nangmah hong pia ung. Ka hunte uh hih ciang nong kithuahpihnate ka lungdam uh hi Topa. Ka neih lai khempeuh Kha Siangtho in na hong sem in, na hong kithuahpih lai ngiat ta in. Jesu Khazih min tawh thu kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng ziahziah na tua kik ni. Lungdam hang e, Topa'n thupha hong pia. 2023 ai dingin ah nute phawkna ni tuni Topa'n hong muaksak ahih manin ah nakpi takin lungdam hang e. Khatvei nute pahtawina tawh khut beng ziahziah ding ni. Khut beng nak, nak beng mahmah ding e. Ok. Lungdam hang e leh. Topa'n hong ci hong kem hi kei leh mihing nuntakna pen a beimang thei hi. En i zaksak, i theihsa zong pawlkhat om ding ah, nung ni nga ni zan in ah, ei, sangkah bang Green River maw, Community College ah sangkah in a min pen Pau Sawm Tung Nung ci-in ah Tungpi accident a zan a si in ah inn tung nawn lo. Tun zong a omna koi teng hiam cih pen a mun lian kithei lo. In bang ci ta ciang ah, plikten zat kuaman a gen thei tuan lo. In zato ah tung in a si hi cih hi mawk ahi ve. In tua ahih manin ah, a kibuaipih mahmah ci ni maw. In a omna bel hua Padal Suandalte kiangah om in ah, in amah inntek ahih ciang amah contact person in ah, amah tungtawn in ah kithuza in, zani dong ko sun thunget, pawlpi thunget khit ciang va pai in ah, in a thu la bangmah kitel nai lo, zing ciang nipi khuang ni tak ciangin ah a tung thei, vai khempeuh kihawm khawm, hawm thei pan ding hi zen in ah. In tua ahih manin ah, in amah pen Tahan ah teng dan hi in ah, in a nu a pate zong, a nu bang zong, khualam a ciah laitak cih khawng gen in ah, kikhen ngeingai dan le kilawm in ah. In tua ahih manin ah thungetna phawk ding, a gen nuam hi hang e maw. In bang hang a tua hong gen masa dihdih ka hiam cih leh, tuni hih bang a kikhop theih cih pen Topa'n hong kem lo hi leh maw. In i vak i ciahna pan a dong inn a ciah nawn lo thei lua. In Hih takah kikhop ding malak tak sangah a bang koi takah hiam a kimu nawn lo mi tampi tak om thei lua hi. Tua manin ah tuni-in ah hih takah Nu Ni pahtawina i neih theih pen Topa hehpihna ahih lam phawk ding a gen nuam lua hi zaw ing. Tua manin ah khatvei nute pahtawina tawh khut beng lai ding hi-in ah, nu nei lote in beng ken maw, nu neite bek beng ding. Okay? Nu neite bek beng ding. Okay, khat, nih, thum. A beng lo pawlkhat mu veng na, nu nei lo ka cih ciangin ah, nu nei lo a suanghawm pan a piang, singkawm pan a piang om hiam cih ka hi ve. Nute pahtawina cih pen maw, nute i it a it kei zongin, nu sung pan a piang lo khat tapa zong om lo, nu nih zong nei tuan lo. Tua ciang naupangte na tel kei leh na khat a. Tua manin ah nu i thupitna tuni-in ah, den ciang zong kigen lai cin. Lai Siangtho sungah zong tukal sungah Paunak a lian 31, a neu 10 pan a kisimsim nute manphatna den ciang zong ah gen lai ni-in ah. Tua manin ah nute pen a thupi mahmah hi leitungah. Bang hang hiam cih leh na piankhiatna, mi na suahna pen nu pan a piang i hih manin ah, nu nei lo cih pen mah om lo. Topa Jesu nangawn zong nu nei hi. Hi zen ahi ve. Pasian Tapa leitungah mihing bangah hong pian nading pen pa kisam lo. Joseph bel a pa dinmun a la bek hi-in ah, pa taktak hi lo maw. Hi-in Kha Siangtho pen a pa hi-in ah, tua bangah Pasian pen a pa hi ci-a kigen in, nu nei lo a leitungah a piang khat tapa zong om lo ahihna. Tua ahih manin ah tuni-in ah nute pahtawina tawh biakpiakna i neihnate ah Topa min phat a, Topa tungah lungdam i koh, nakpi tak koh ding thupi hi cih pen pulak nuam ing ei. In maitang thak om sam khang maw tuni. In ah, tukal sung Topa in ah thupha hong pia-in ah lungdam hang in ah, maikal i Lai Siangtho sim ding pen Rom ah pai kik ding maw, Rom a lian 8 sungah sim ta ding. Tua ciangin ah home cell pen Galilee veng pen Pa Go Deih Lamte in ah hi ding. Bethel veng pen Pa Zam Khupte in ah hi ding. Seni pawlpi thungetna pen Pa Sian Khan Khaite in ah hi ding hi cih pen ciamteh ni in ah. In hih i gengen zel mah bangah hihte pen pawlpi activities hi-in ah, pawlpi i adingah na a sem hi ve. Tua manin ah pawlpi mite in ah bang hiam ka sep theih ding cih leh, tua hong kivaihawmte ah na hih theih zah kihel ding. Home cell na pai ding. Galilee veng ah om leh Galilee kipawlna home cell ah pai ding. Bethel veng ah om leh Bethel home cell ah pai ding. Tua pen pawlpi mi a neu lian in ah tavuan hi cih pen a gen hi hang ei. Tua manin ah hanciam a, tuate hanciam kul, kipiakkhiat zong kul. In tua mah Paul in ah a gengen, Topa adingin ah nasep hanciam ni cih cih pen tuate pawl ahi ve. Ka man ciang pai ning cihte hi lo. Man loh pipi mah kiman bawl a pai ding. Bang hang hiam cih leh, kha khat ah, kha khat bang tam lo zang in ah, kal khat ah in Pasian ading i hun piak pen tawm mahmah hi, tawm mahmah hi. Tua manin ah Topa ading i kiseh, i kigen tak ciangin ah tuate pen, aw, Pasian adingah ka nasep theihna hi ei ci-a i pai ding, tua kigen nuam lai hang ei. Tua ciangin ah thupulakna ahih manin ah, nunga tua Kawlpi ah inn kisat zante ading huhna a pia nuam om leh kei kiangah hong khak lai unla. Tua khat. Tua ciangin ah tua nunga i gensa Syria gam nidanga zinlinna hang a kisiatnate huhna zong ZBC min tawh kipuak ding hi-in ah, in a puak nuam om leh kei kiangah hong khak le uh cin. Hih pen Pasian nasepna sungah thupi mahmah. Nute ni a ciangin ah tu-in ah nute pen mizawngte hehpih hi ci ve. Zan a i Lai Siangtho simna sungah in ah micimawhte hehpih hi ci ve. Tua manin ah tuni a nute nong khak kei uh leh, a phattang numei hong suak kha lo thei ding hi. Tua ciangin ah nute ni sungah Lai Siangtho sungah om ahih ciangin in tua cimawh gen theite huh ding cih tua zong pulak nuam lai hang ei maw. Tua manin ah in tukal sung hong kingak lai ding in ah, ngah zahzah maikal ah kipuak ding. Tua ciangin ah maikal ciangin ah i kigin ding khat pen bang hiam cih tak ciangin ZBCA gam in ah, gambup in ah geelna nei in ah tua Manipur ah, hih Tamil-te le ei mite a kibuaina hanga galtai a tampi tak a tai ve. Tuate huhna kipia nuam in ah, tua pen mai nipi cianga na piak zawh zah ding, tua ding ah biakinn ah, sumpi kaikhopna ah, a nih veina kaikhopna tua kaikhawm ding hi cih pen tua zong a kizasak hi hang ei maw. In tua ahih manin ah, den ah kong zaksak masa tegel pen a pia nuam om lai leh kei kiangah, ei, tua ding hi ei ci-in ah, Zelle pan nong khak ahi zongin, a sum tangah nong pia zong kingah hi, cih tua hong pulak ing ei. In tua lo Topa hehpihna tawh, Topa in ah cidamna, ludamna pawlpi sung hong pia. In nungkal sung pen ei pawlpi sung zong a buai pian veve maw. In Pa Khai zong inn lam a ciah lamah, in inn tung pak loin ni khat khawng mang in ah, a yang cidam takah inn tung kik, tua zong lungdam koh ding maw. Tua ciangin ah nung ni nga ni, ni nga ni mah hi, piang, ni nga ni mah hi na, ni li ni mah te. Ni li ni amah dong, den a ci accident a na tuak hi. In tua ko inn pial tohna hi, Highway Pacific mah ci a, hua pen International Boulevard tungah 176 a kawina lian ding, a kawina lian ah amah bel a nasepna pan a ciah tawh hi na. Tua a kawina ah, hi Spanish te nupi khat hi ve aw. In tua pen a kawi amah yellow light tawh a na khat ahih ciangah a kawi pen piang in zong brake sik teta in a yang a lap nawn lo in phusuk kha dan hi tuak in. In Pasian hehpihna tawh tuni eite tawh cidam takah om thei lai. Cih pen accident cih pen a kipai thei lua maw, mawtaw bek hi lo lai. In tua ahih manin ah Topa in ah cidamna hong piakna a beisa sungah damlohna hatlohna a omte zong Topa in ah hong ompih lungdam koh ding hi cin. Khualzin gamvakte zong, Pa Thangte pa ta teng maw. In Delhi lo na amau bel Aizawl ah suak ve maw, a zinna uh ah Topa in thupha hong piaksak nading. In lialian in tu inn sangah na khat ahi na. In so na ving veng e a cit pian dan hi in Delhi pen tu laitak. In tuilum bel sungah a tut tawh kibang hi ci lian in ah. In ei zong hi takah sa veve le sa le lang maw tawh, ei zong ei khop a sa veve le li na. In bangmah hi ta leh a sa a vot a thuak zo ding in ah Topa in ah eite cidam thanna hong piak. In khualzin gamvakte zong cidam a, pai in cidam a hong tun dong Topa in ah hong kep ding. Tua thungetna phawk ni cih zong tua teng hong pulak hi ning ei. In ah tuni pen Sunday School naupangte zong kipatna pan tawp dong om ding, nute pahtawina tawh om ding ahih manin ah lungdam hang cih pulak hang ei maw. In tuni kikhawm khempeuh Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen aw leh. In ah tu-in ah kiletna hun nei pak ni in ah, nute nga peuhmah a tawm pen len ding maw. Nute nga peuhmah a tawm pen len ding. Nu ahi lote in len ding maw. Khat nih thum ding in ah len pah ngeingai vo leh, tua khit ciangin ah chairman te tungah hun ap to ding hi hang ei. Ok, ok. Lungdam huai e. Chairman te tungah ap kik mah in ah, thupulakna, lungdam kohna pawlkhat gen nuam lai hang e maw. In ah tuni nute ni omsuan hong piaksak pen hi ah, Nu Liante, Pa Khup, Pa Khupte innkuan pan hi cih tua khut bengna khat vei pia dih ni. Tua khit ciangin ah nute ni pen lungdam mahmah hang ci a, ong kei ciangin den ciang gim kha leh, tawl kha leh ci a maw. In den ciangin ah nek le dawn hong piaksak ding Sumbawi hi in ah khut bengna khat vei pia dih ni. Hong piak ding bang hiam cih pen den ciang i nek ciang mu pan, i muh ciang na muh tawh nek tawh thuah pah leng hoih zaw ding ahih ciangin maw. In bang hiam cih pen gen nai lo phot ding hi. In tuni nute ni pahtawina hong nei a tate khempeuh tung ahi zongin tuni hong pai khempeuh Topa in ah a thakin a thupha hong pia ta hen. Ai ve, lungdam hang ei, nek le dawn tawh ahi zongin ah maw, ong zemte ahi zongin ah Topa Pasian a thakin ah thupha hong pia hen aw. Sumbawi zong tuni na kigengen ung in ah thupha a zah 5000 cia ka piak le amah bel lungdam lolo hi lai ai ve. Tua bang om kei, Lai Siangtho sua ci kei, Pasian thu gen hi keng ei ka ci. Lungdam peuhmah hang ei. Ina tu ina nute ni ong piankhiatna maw, a tomkim a ong gen ding Nu Lian le a Kha Siangtho i muakna na i khut beng ziahziah ni ei. I lung a dam hia guai, lungdam hang mate tuni, 2023, mi tampi takte mate, tu hun tu laitak bang zong hi leh, sihna hanmual lam zuan in mate, dahna kahna tawh mi tampi takten hun zang, pawlkhatte zato sungah mate, buaina tuamtuam tawh hun zang, khuasung khawng buai mahmah, gal le sa khawng ci bang a kiukiu ah mate, tampi tak om i gen theih lo maw. Ahi hang tuni in eite nuntakna sungah i biak Pasian hoih lua ahih manin ah, 2023 nute ni, leitung bupin a zat nute ni khatvei hih munah Topan cidam takin hong zangsak kik i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Kei sang a kicing zaw, a gen thei, a siam zaw zong ei sungah tam zaw ding mate. Ahi hangin ah hih makaite'n hong seh tak ciangin ah biakpiakna sang thumanna hoih zaw ci ahih manin ah, ka theih sunsun ciangciang ci ni maw. Tua thumang takin hong ding hing cih pen hong pulak nuam masa ing maw. Ina hih nute ni hong piankhiatna pen kum simin ah nute ni hong piankhiatna a kibawlna khaici pen koi pan hong piang hiam cih leh Ann Lewis Joyce a kici numei nupi, min nei nupi khat om mate. Tua nu in ah 1832 kumin ah Virginia khua ah suak hi ci mate. Amah in ta 12 nei in ah, ta li bek, a dang teng a neu lai in si in ah, ahi hangin ah a dang teng 12 sung panin ah li bek dam lai maw. Tua ciangin ah ama nasep in ah 1858 kumin ah, Mother's Day Work Club cih kipawlna khat mate hong phuankhia hi ci tua nu in ah mate. Tua sungah pen, ama i septe tawh bang teng semkhia hiam cih leh inn sungah, nute i thupitna, nute i a thupit zia le nute nasep a pahtawi huai zia cih khawng zongin ah, innsung sianthona cih khawng, tate pattahna, pattahna tuamtuam maw, nuntak nang tuamtuam, nuntak khuasak zia ding ahi zong, Pasian a theih zia ding ahi zong, amah hih theih tantan a lai hilhnate ahi zongin ah, a hih theih zahzah in ah Pasian a itna tawh tua bangin ah hong phuankhia in, hong pankhia in ah, hong khangkhia toto in ah, naupangte cidam nading ahi zongin ah, siavuante khawng tawh kizom in ah mate, hih bangin ah hong semkhia in ah, a haksa mi, zatui zatang a nei lo, zato kah zo lo cihte khawng, phan khawng zonsak in ah, a hih theih sunsun le a hih theih zahzah tawh tua bangin ah, damlo zawngkhalte ahi zongin ah, a hi zo lo mite tung ahi zongin ah, ama hih theih tantan in ah na hoih sem pen hong hanciam mahmah hi ci mate. Tua ciangin ah 1861 kumin ah amau tenna khua ah civil war ci gal mate, khuasung gal hi mai lo dia mate, tua khat hong piangkhia hi ci. Tua kipawlna sungah, tua khuasungah zong amah pen member khat ahih manin ah, tua khuasungah bang a le tua gal khat le khat kigal neihna, kilungkim theih lohna, kipumkhat theih lohna hong pian tak ciangin ah, tua nu in ahih leh khat lam khat lam ah mate, gup tuam paih tuam nei lo. A kibang in ah mate, a lang a lang cih khat mawhsak in, khat a hoih in, khat a hoih lo cih zong hi lo in ah, gup tuam paih tuam nei lo. A nih tuak in ah hoih takin hong don in ah, galkapte kipan a liam a baite hoih takin ah hong kem hong khoi in ah, a kibang in ah itna a kibang tuaktuak in a lang a lang cih khen tuam nei lo in ah, hoih takin hong huh in ah, hong panpih hi ci mate. Tua gal a ven zawh, a daih zawh, 1868 kum in ah, tua gal kidona sungah khat le khat lungsim kinopmawhna tampi tak hong om in ah, ahi hangin tua kinopmawhna khua sungah kizop kik theih nadingin ah nakpi takin thu hong ngaihsun in ah, tua kizop kik theih nading a lunggulhna tawh Mothers Friendship Day ci-in ah mate, hih kipawlna khat hong phuankhia leuleu hi ci mate. Tua kal kidona sungah kizopna hoih lo khempeuh, a kisia khempeuh pen nu le pate lam pan ahi zongin ah, makaite lam pan ahi zongin ah, tua ciangin ah khangnote ahi zong, naupangte zong, khat le khat pen kigal neihna om lo in ah, kipumkhat takin ah kalsuan khawm in ah, kilem takin ah, gal deihna om in ah, pumkhat taka i khua sungah hoih taka kalsuan kik ding cih a deihna, kilem nading a deihna tawh tua khat hong phuankhia leuleu hi ci mate. Tua pen ah na hoih tampi tak hong semto in ah, tua khit ciangin ah ama nuntakna ahih leh 1905 kum in ah, May ni 9, 1905 kum in a nuntakna, hih leitung nuntakna pen aman hong nusia hi ci mate. Ama sih khit ciangin ah a tanu Enjoy Vis in ah a nu phawk nuam mahmah mate. A nu nasep ziate, a nu hoihnate, a nu panpihnate ahi zongin ah, a nu in thupha bawlnate ahi zongin ah, a nu hong sih khit ciang nak phawk nuam mahmah ahih manin ah, a tanu in ah a dam lai, mi tampi takte in ah pen hih nute i thupitna maw taw, a phawk lo tampi tak ki-om kha hi mate. I nute pen a sem ding mah kisa, a bawl ding mah kisa, a hi ding mah kisa kha e maw. Ahi hangin ah tua a nu om nawn loh tak ciangin ah, a khua sung khat le khat kizop zia ahi zong, thu hoih thupha a bawl zia ahi zongin ah, inn sunga ding cimawh genthei liangvai ta ding ahi zong, na khempeuh ding a nu i thupha bawlnate hong ngaihsun zongin ah, a lung hong zuang lua mahmah, a nu hong phawk lua mahmah ahih tak ciangin ah, amah in ah, a nu a phawkna in ah mate, hih nute ni cih a nu a phawkna in ah hong piang, hong phuankhia ci ni maw. Hong phuankhia in ah bawl dingin ah hong hanciam hi ci. A nu sih zawh kum 3 khit ciangin ah mate, hih nasep lianpi pen nute ni ci a mate, a kizang denden, kum khat ah khat vei ta ni thupi taka a kizang denden pen mi tampi takte in ah a nute i manphatna ahi zongin ah, nute i thupitna cih zong a hi ding dan khat mah tua cin mate. A ngaihsun lo zong mi tampi tak ki-om maw. Tuate ading ahi zongin ah, a nu a phawkna, a nu a pahtawi nopna ahi zong, a nu a it luat mahmahna ahi zongin ah, hih hong phuankhia, hong phuankhia kik hi ci mate. Tua ciangin ah, tua a tanu Enjoy Vis hanciamna tawh May kha ni 10, 1908 kum in ah May kha ni 10 in ah tua nute ni pen hong kipankhia hi ci mate. Tua hi in ah tua May kha ni 9, 1914 kum in ah President Woodrow Wilson in zong mate, hih May kha kal nihna pen nute ni a zat dingin ah kipsak hi ci ngiat mate. Tunin hih nu i tangthu a tomno, tomkim cing takin, a tomno khat a kong gen khat ciangin ah, kei i nuntakna mahmah bang hong sukha hiam cih leh, aw, man nei a kisa het lo, kei pilna nei keng e, ahi zong kei zawngkhal luai nge ci a, zawngkhal a kisa mahmah nute i nasepna ahi zong, nu a kici limlim pen a dang tawh kipai thei ngiat lo mate. Nu i cih ciang a khum mate, nu i cih ciang a itna tawh kipaikan maw, itna tawh kidim nuntakna cin hih nute i dinmun le hong nusiasa hih i etteh ding i nute ahi zong, hih nupinu i nasepnate ahi zongin ah, ama nungsiah ciangin a nasep hoihte ahi zongin ah, thupi lua mahmah ahih manin ah kumpi, hih American kumpite nangawnin zong hih nute ni bawl ding, zat ding a pen amau i ciaptehna khat sua zong na pha lai mate. Tua ahih ciangin ah, hih na hoih sep dingte cimtak het lo a, nu hoih taktak i nasepna sungah gualzawhna lianpi, gal kilem lote kilemsak mate, a zawngkhalte huh panpih cih bangin ah, hih banah hong zat totona pen tuni ciang dong nute ni tua kipan a pai toto, a pai toto pen 2023 tuni ciang dong mate. Khristian leitung mite in ah, nute ni ciang ah hih May kha tuni a i zat pen mate, a kuamah tekin i pawlpi tek i omna tek pan ah a kizang ziahziah hi in ah, pawlkhatte in ah nu le pa, nu tawh zong a om lai pawlkhat om ding mate. Pawlkhatte in ah nu a mu lo zong om ding, pawlkhatte in mu napi in a om nawn lo zong om ding mate. I bawl dan zong kibang kim lo ding mate. Pawlkhatte in lungzuan khuangaihna tawh a bawl hun zong om ding. Pawlkhatte in lungdamna tawh a nute tawh a bawl ziahziah hun zong om ding. I bawl dan kibang kim lo ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah hong nusiasa i nute khempeuh ahi zongin ah, a dam lai i nute khempeuh ahi zongin ah mate, tuni in hih mun panin ah, amaute tungah itna le zahtakna lianpi pia hang mate. Topa in ah nute khempeuh thupha hong piaksak hen la, hih nu i nasep mah bangin ah tua ei khangthakte sungah zong ong tung, i maingatte khempeuh ah zong hih nasep hoihte, leitung pumpi ciapteh zah dong dingin nasep hoihte i dam sung tengteng in ah hanciam in ah kilem nading, cimawh genthei liangvai ta ding ahi zong, mate lungkham bangbang ta ding ahi zong ah, i sep theih sunsun na panin ah a nungta Pasian a ding le i minam a dingin nakpitakin mapang ni cih mate, kei i thangahna tungtawnin mate, ong gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni nute ni ahih manin ah, tampitak zong a gen nuam zong om ding, i nute hoihna gengen ding cih zong pei thei kei inteh mate. Kei bang hileh i nute, kei bang ka nu hileh pen ong nusiat zawh pen kum 20 kim bang a pha ding hi ta, kum 15 val khin pekpek ta mate. Ka nu ka muh loh hun sawt mahmah ta hi. Ahi hang tunin ka nu pen nungta hi cin ken gen nuam ing mate. Bang hang hiam cih leh kei bangmah hi keng. Ahi hang pilna ciimnate ka masuan ding bangmah om kei. Ahi hang ka nu in ah bang hiam cih leh tampitak mi bangin laite, pilnate, go le gamte zong ong piak theih zong om tuan kei mate. A hang ama nuntakna ka etteh khat leh ka zuih khat cin a bang hiam cih leh, na haksat hunin, na lungkham hunin ah a ci, kiniamkhiat takin ah Jesu khephung zuan den in. Ciang lungkhamna haksatna khat peuhpeuh na neih ciangin ah mundang tun kei inla, Jesu khephung ah, dai takin ah Jesu khephung ah tun inla, kiniamkhiatna tawh gualzawh sawm in ci. Tua kammal pen ka nu tawh ka kikhen zawh kum 15 bang a val khit hangin ah, tua pen kei i nuntakna sungah ken ka nu ka it manin mate, ka nuntakpih mahmahna sungah bangmah ka lah ding om loh hangin ah, ama i ong kammal zeh amah ka ettehna pen kiniamkhiat taka gualzawhna le i haksat hun, i lungkham hun ah, i beidong hun ah Jesu khephung ah, ka vai khempeuh, ka thu khempeuh ka tun tak ciang mate, ka lungsim tawldam lua mahmah in, hih leitungah i lungdam zawh loh nading na zong tampi tak om ci ni maw? I vangik zong tampi tak om. Himahleh hih leitung lungkhamna vangik tuamtuamte sangin ah tua ka nu kammalte ka ngaihsut ciangin ah, aw cin ah Jesu khephung ah ka vai khempeuh ka sun ciangin ah ka lungsim tawldam zo mah, ka lungsim tawldam in, ka taksa tawldam, ka kha tawldam in ah lungdam takin Pasian mai-ah, Pasian ka phatphat zawhna mate, Pasian mai-ah ka dindin zawhna, tuni ciang dong ka kalsuan zawhna pen, kei zong Pasian ong piak ka nu, nu hoih mahmah khat, Pasian a it mahmah nu khat, Pasian mai, Pasian khephung a tungden nu khat ka neih khak manin mate, kei zong ka nuntakna ah tua mah ka nuntakpih in ah gualzawhna, tu ciangciang ka gualzawhna in tua ka nu nuntakna ka ettehna in ah ka kammal hi cih pen mate, ong pulak nuam ing. Tua ahih ciangin ah, a kuamah tek in ah nute ahi zongin ah, nu ahi lai dingte khempeuh in ah i nuntakna sungah, na khempeuh tawh Jesu mai mah kiniamkhiat takin Jesu khephung ah tawlnga hi ciat in ah i mailamah gualzawhna tampi tak la to in na lian tampi tak a sem zo ngiat dingin ah tuni in ah nute khempeuh, Topa'n thupha hong piaksak ta hen ci-in ah ken tua teng gen ning, ka lungdam. Lungdam mahmah hang ei, nute ni hong piankhiatnate a tomcing bek hi lo in ah maw, nute i manphatnate zong hong genkhia a tanu Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat hen. I mimal kim in ah zong i gen nop, tua Nu Lian gen dan mah zong hi lel in cin maw, hun a tuam in ah zong kihong kei in ah, tuni a hong pai nute khempeuh zong, Topa'n ah thupha hong pia hen la, tate a dingin ah, kampauna bek hi lo nuntakna ah mate, tate it siam takpi ding le tate in ah zong tuni in ah nu a nei laite in ah zong, nute zahtak siam a thumang in ah mate, nute maipha a ngah ngiat le Topa kiang panin ah, hamphatnate a ngah kim ngiat dingin ah tuni in ah a thak in ah mimal kim a dingin ah thupha hong hisak ngiat hen ci hong gen nuam ing in ah, Nu Lian tungah zong lungdam mahmah ei. Tu in ah Sunday School naupangte tungtawn in ah maw, naupangte in ah nute pahtawina, Lai Siangtho simna le, nute pahtawina lasakna a samto hi pah ni. na Pasian uh note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. mahmah ei. Sunday School naupangte na hih bangin ah Lai Siangtho simna ahi zongin lasaknate tawh nute hong pahtawi manin ah lungdam. Topa Pasian in ah cidamna khansaunate hong pia henla, nu le pate zahtak siam ding, a hilh siamahte mahmah in ah zong limtaka makaih siam ah maw, naupangte hih bangin ah mailamah zong nu le pate pahtawina a zangto thei dingin ah thupha hong pia ngiat hen. Tu-in ah sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi dongte a mai-ah hong pai in ah, Lai Siangtho hong sim dingin ah, siapa in ah thungetna hong neihsak khit ciangin ah sumpi khon sungin ah maw, Didimte unau in ah nute pahtawina lasakna hun hi suak pah in ci. Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning maw. Mate a lian 6 a neu 19 pan, nget in ne in a kekseu theihna, gutate in luh in a guk theihna, hih leitungah na sumte uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Sumpi apna siapan neihsak ding. Sumpite ap ni le. Topa Pasian, tuni nangmah biakpiakna hunte zangin na mainuai-ah kong pai laitak un ah, lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa thuphate sung panin thumanna le cihtakna tawh nang adingin kong khenkhiat uh. Sehsuahte ahi zongin citpiakna tawh building ading, mission ading, Topa mizawng micimawhte huhnate a kipanin piakkhiatna khempeuh na min tawh na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong hisak ngiat inla, a pia khut le khete, sepna bawlna kalsuannate, mavanna daupaina bek tham loin na hoihna a muh semsem nading mimal kim tungah na hoihna hong kilangsak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Neneute, Huaihuaite, unau teng. A om lo pen sam kha kei a, Huaihuai. Khutbetna tawh muak ni leh. Hello. Nute in la paih, a la bekin paih lo in a taktakin i nuntakna tawh zong paih ding thupi ding hi cih pulak nuam ing ei. Ei sungah bel tua bang om sam ken cin, nidanga Facebook nute ni ai nak le pen pitek a tamna khat teng bang pen nute, pate, tate, tute teng tawh manzah in a Facebook ah na khat kei in. A yang a nute ni bek mah in a, nidangte ciang a hih nawn lo tak ciang a lawmten ciam ni a, nute ni pen ni khat bek hi ken la, nisim hi le hoih ding hi ci a, a kigen dan a. Nute itna pen nisim a, naisim a, hunsim a hong itna hong lah mah bangin a, nute itna a lak kik zo ngiat ding. Tena i gen mah bangin a, a lungsim takpi mah le Topa itna tawh a lakkhia zo ngiat ding in a, mimal kim Topa in a thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le tuna zong pawlpi in a nute itna lahna nei nuam hang in a, tua lo personal a letsong a tawi um hia, nute piak ding i om le tu hun a piak ding hi cin maw, om kei le lah pawlpi a hi pah ding hi. In a, hia letsong hong piaksak ding president pa le secretary te hong pai leu cin. Tua ciangin a nute khempeuh hong ding leu cin cih Jesu min tawh hong cial nuam ing ei. In Pa Suan le Pa Mung mai hong pai leu cin. Nu a kici khempeuh hong ding vo leh. In a, hia pawlpi president le secretary te in a hong piaksak ding in a, na na sang pah un la, na tu nai kei un la, tua khit ciang ken thungetna nei lai ding maw. Ok, na na hawm pah vo leh. Bei zo lo maw? A lawp cih ding lai kei ven mah tawh. Khai leh lungdam hang ei leh, Topa in a nute pawlpi sungah hih zah bang, bang dah pha lian na piak uh na thei uh hia? Thei lian lo maw? Ok. Bang mai te leh Topan thupha hong pia in a lungdam mahmah hang cih pulak hang ei maw? In nute a ding thungetna nei nuam hang ei maw? In Topa in a khat kisam maw? Aw. A ngah ding a kilawm, a ngah kha lote hong theisak un cih ta bawl hi tua pen maw? A yang a ngah ding a kilawm lopi ngah khang khawm le zong hoih lo ding maw? Nungak lai khawng in ngah maw leh. Ok, hong ding un la, thungetna nei ni, bang mai ta leh. Tua muh theih ding Topan nute hih zah bang pia ahih man lungdam hang ei maw? Tu muh theih nawn lo i nu tampi tak om a. Ai dona tua nu dena nu lian in thu hong pulak mah bangin a muh theih loh nute muh theih dingin a tuni-in a nute hih bang hih zah hong pia in a hong tung lai ding nu tampi takte dingte hong Topa in a i sungah hong koih lai ahih manin nakpi takin a lungdam hang cih thu pulak hang in a. In Paunak a lian 31 sung a neu 10 panin a na sim leu cin, Pasian pahtak numei mah a thupi penpen hi, ute naute. Tuni-in a hih a ding khempeuh Pasian pahtak numei ahih ngiat nadingin a Paunak 30 sungah a kigen bangin ah hih i nute in ah pawlpi hong puah hong zun dingte hi. Innkuan sung hong zun dingte hi. Pasalte a zun dingte nute mah hi cih pen tuni-in ah phawk khawm in, i vekin ah lungsim kituak in ah thungetna nei khawm ding hong zawn nuam hi. I vekin ah thungetna nei ding. Na phone-te uh na khak unla, naupangte na mit uh si unla, thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang kum 11 val nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah zong Topa Pasian, leitungah pianna nute phawkna le Topa pianna nute nong piakna tungtawnin lungdam koh biakpiaknate kong lui laitakun, hiah na mai-ah hong ding thei nute, aw, hih zah bang pawlpi sungah thupha nong pia a, tuni biakpiakna hong kihel thei manin ah ka lung uh dam hi. Na tanute Jesu min tawh thupha ngah ngiat uh henla, cidamna, khansauna ngah bek tham loin, na Lai Siangtho sungah om mah bangin a pahtak numei a hih ngiat nadingin Kha Siangtho Pasian in na tate hong makaih inla, nong makaihsa lampi mah ah Pasian nangmah mah in ah hong tonpih toto lai ta in. Tuni hong kihel thei lote zong ka phawk uh hi. Pasian mailamah nangmah biakna ah hong kihel theih nadingin Topa nangmah mah in ah hong makaihsak ta in. Hih ka nute uh thupha hong piaksak a, nute hang mah in ah pawlpi cidamin, pawlpi thahatin, tate cidamin, tate thahatin, pasalte cidamin, pasalte thahat a, aw, nangmah minthanna a kilangsak ahih ngiat nadingin tuni-in ka nute uh a thakin ah thupha hong piaksak inla, tuni a kipanin a maingat lai uh kalsuan nading khempeuh ah sepna bawlna ah, aw, nisim nuntakna, khuasakna ding sepna bawlnate ah Pasian nangmah nong tonpih inla, nangmah deihna bangin ah na piaksa innkuante puah in zunin, Topa na maipha a ngah na tate, na tanute mimal kim mah in ah thupha nong piaksak ding Topa Jesu min suangin thungenin na khut ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Lungdam hang ei leh, nute khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh khatvei nei lai ni ei leh. Lungdam mahmah hang ei, tu-in ah siapa in ah thupha hong pia in ah, ei a nute teng maw, thu hong ngetsaknate hangin ah lungdam hang. Topa in ah amah zong cidam khansauna teng pia henla, a phuhsa pawlpi kum sawtpi a van zo dingin ah hamphatna teng tungsak ngiat ta hen. Tu-in ah sermon lamah kipan ni in ah maw, tuni in ah nute adingin ahi zongin ah, i pawlpi adingin ah Topa hopihna bangbang siamahnu in ah ama hun lakna hisak ni in ah, eite zong a ngaisiam le a nuntakpih siam ding, sianu kiang pan a i zak ding thumanphate i dawnna le a Kha Siangtho i dawnna in ah maw, i khutte sanglap in ah khatvei sianu muak ni ei. Lai Siangtho Pasian kammal bina a manpha tawntung mate. Nute ni a bek a manpha hi lo a, a manpha tawntung ahihna pen a thakin ah hong gen phapha nuam ing a, tua ciangin ah tuni in ah nute khempeuh Topa in ah thupha a thakin ah hong pia ta hen. Bang hang cih leh kei zong nu ka neih lohna kum tampi hi ta. Ahi hangin ah Pasian thupha hong pia in ah, tate in ah nu hong ci theih tak ciangin ah Topa tawh lungdam. Ka nu i a mui hong piakna, a mui cih ciangah gam in ah Topa tungah sawma khat thuman cihtakna pen ka nu tung panin ah tuni dong ciang ka ngahna ahi hi. Tua ahih manin ah a om thei i nute hi zong, om thei lo i nute hi zongin mate, tuni in ah phawk a, a diakdiak tua bangin ah nu hoih hong piak, tua bangin ah Pasian in ah cidamna thupha hong piak melhoih i nute tungah lungdam ko unla, tua ciangin ah nute in ah tuni in ah a diakdiak in ah nuntakna hong pia a, America gam leitang munah na sem a, mawtaw tawh tai kei. Kawlgam lamah bel mawtaw gen lo, taxi nangawn ciang zong en kituang zo lo mate. Tuni a hih America gam leitang munah i nuntakna, i innsung bangkua i vaikhawmna khempeuh Topa hehpihna hi ci-in ah phawk a, Topa tungah lungdam ko dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i pai ma in ah Topa kiangah i lungsimte khempeuh ap ni. Tuni in ah nute a ding bek hi lo in ah i vekpi a dingin ah Topa i kammal hi, Topa hong hopihna hi ci-in ah ngaihsun dingin ah mimal khat ciat Jesu min tawh hong cial ka hi hi. Hong pai zo lo dingte zong tampi om ding a, hong pai theite mate, tuate khempeuh zong, hong pai thei lote zong phawk in ah tuni in ah nute ni nuamtakin ah Topa in ah hong zangsakna lungdam kona le tuni in ah i zak ding Pasian kammalte pen ei a dingin ah, innsung bangkua a dingin ah mimal khat ciat, nu bek hi lo maw, tuni a hong pai khempeuh in ah i nuntakpih kammal ahih nadingin ah lungsim tawh Topa kiangah apna nei ni mate. I vekpi in ah mitsin in ah Topa kiangah a masa in ah i lungsim i nuntakna khempeuh Topa kiangah ap ni. Topa Pasian lungdam ung, tuni in ah leitung buppi ah Topa Pasian ka pianna uh ka nute ni nangma deihna tawh kituak ahih manin ah tuni dong ciangin ah Topa nangmah in ah, aw Topa pahtawina le Topa nute, Topa Pasian phatna, Topa lungdam kohnate Topa Pasian nong neisak a ka lung a dam hi. Topa Pasian, nute Topa Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak semsem inla, a diakdiak in ah Topa nangmah hong it hong zahtak, Topa nangmah thuman thudik lampi ah innsung bangkua hi zongin, tate hi zongin, aw Topa ka Pasian, nangmah in ah pawlpi hi zongin a makaih theih dingin ah a thakin ah Topa nangmah in ah thupha nong piaksak ding le tuni nong hopihnate a thakin ah hong zasak inla, kilawm lopi ka hih hangin ah Topa ka kam ka mukte hong zang inla, na minthan nadingin ah Kha Siangtho Pasian nangmah kiangah a thakin kong ki-ap uh a, Topa Hupa Kha Siangtho in ah Topa aw ka kha mit, ka kha bit, ka kha lungsimte hong honsak inla, Topa nuntakna ah a thakin ah Topa Pasian nangmah i thu sungah ka nosuakna uh le ka thate, ka tha ka ngalte nong dimna nong hisak dingin Topa Jesu min tawh na khut kuang mun sungah apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le bulphuhna Lai Siangtho. A masa in ah Topa kammal bulphuhna Lai Siangtho PowerPoint piang in ah hong thosak le maw. Late 49, Late 49. Oh, sorry, Late, sorry. Isaiah 49. Isaiah 49, a neu 15. Mun nih bulphuh ing maw. Isaiah 49, a neu 15. Amah a zon laitakin a ken hong sim ding. Ahi hangin Topa in amah sung panin a suak a tapa a hehpih loh ding zahin nupi khat in amah nawi a teep naungek mangngilh theih ding ahi hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh kei ding hi. Pasian in nute itna tawh kahtuah in ah, ama itna hong lak a, nute nangawn ciang a ngah nawipi a tate nangawn ciang kimangngilh thei. Mate, ahi hangin ah Topa in ah ei hong mangngilh lo hi ci-in ah Isaiah kiangah Topa in ah na hopihna, Israel-te minam Isaiah in a genna tuni in ah ka bulphuhna khat, mun khat hong tel ka hi a. Mun nihna ah Pauna a lian 31 i sim pen maw. Pauna a lian 31 sungah ka bulphuhna, kei a dingin ah ken hoih ka sak mahmah leh a thupi pen a ka ngaihsut hi. 11, a neu 11. A pasal in muang mahmah a, a inn sungah an neh kitasam ngei lo hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sungah an neh kitasam ngei lo hi. Tua ni bulphuh nuam ing. A za a ngai, Topa kammal a ngai ding a, a kiging note tua Topa in a thakin a Kha Siangtho Pasian hong hopih ta hen. Tuni in a ka thulu pen Pasian zahtak nu maw, godly mother ci-in a, Pasian zahtak numei, numei hi lo, nu hi nget maw. Tua ahih manin a hihte kong sim ahi a. A masa in a, den a gen bang a nu teng khempeuh thupha zong kipia khin a, i siapa in a, tua ciangin a pawlpi pan a hi thei bang hong pahtawi a, inn ah zong Nu neite in ah pahtawi khin dingin zong um ing. Mate, tua ahih manin ah nu pahtawina pen hih ciang hisak ni in ah, kong gen nopna ah nute in ah, dena kong gen banga Pasian i pahtawi ding. Pasian, aw Topa, cidam in ah America gamah na sem in ah mawtaw hawl kei in ah, tai kei in ah, liam theih vaih theihna, dena zong kigen khin mate, sih theihna tawh kipel a, innsung bangkua sungah dinmun khatah Topa nangmah in ah America leitang uah nong koih a, ka sep theihna nangmah hang hi, cidamna, thahatna nong piakna hang hi ci-in ah Topa a masa in ah phawk dingin ah hong gen nuam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna pen ei a hi lo a, Topa a hi hi. Nang bang hun ciangin ah bang cih ding ci thei lo nunga, dena hong gen banga tangvalpa nu mate, amah zong kilam-en lo ding hi. Accident ah a si ding pen lam-en lopi ah amah zong tuah lo ding a, tua ka ngaihsut tak ciangin ah, aw nuntakna ci-in ah Topa khut sung om hi ci-in ah a thakin hong phawksak hi. Bang hangin ah tuni dong ciangin ah nute pahtawina leitung buppi ah thu um lote zong, thu umte zong bawl hiam cih leh Topa deihna tawh kituak hi. Bang hang cih leh thukham 10 Mosi kiangah Pasian in ah a na piak a, tua thukham 10 sungah i theih mah bangin ah khat pan li pen Pasian le mite kikala sep ding ahi a, nga panin ah 10 dong ciang pen mihing le mihing kikala sep ding ahi hi. Tua sungah a ngana pen honor your father and mother. Na nu le na pa zahtak ngiat in, zahtak in, ei i kampau. Ahi na, honor ci a gongpiu cih pen pahtawi ngiat in cihna ve. Tua ahih manin ah hih nute ni pen Pasian deihna tawh kituak. Pasian in ah nute pen, nu le pa pen thupi takah a koihna pen tua Lai Siangtho sungah Moses kiangah Pasian in a piak hih gamlak vakna hi zongin, siampite laibu hi zongin a tampi om ve. Nu le pate maw, a simmawhte thahna thuah ding tampi om. Sim le uh nu le pa. Bang hang cih leh Pasian in ah leitung mitmuh ah hong piak, Pasian pen muh theih loh, nau i ngin ci-in ah, kimu theih loh hi hangin ah, leitungah muh theih dingah hong piak pen nu le pa ahih manin ah, Pasian ah tua hangah phaya tia tangga mi ba saya, Kawlte bangin ah phaya gai ci, ci ngiat ve. Nu le pate pen Pasian gai-ah a koih ve maw. Pasian zat uh a phaya, Pasian taya, ama thu, tangga, Topa nasem, a phongcite kimen Topa nasemte, mi ba, nu le pa, saya, na siate uh, siate maw. Lai hong hilh zong, pinla hong pia zong a veka pa. Tua hangin ah phaya gai-ah kikoih ngiat. Pasian a thei lo, a thei lo ka cih ciangin ah Pasian a bia lo ci ni maw. Pasian a bia lote in ah tua bangin ah na om hi a, tua hi na manin ah tuni dong ciangin ah dena zong nu lian gen khin ta in ah, Anna Jarvis in ah maw, hong pankhiat in ah, hoih kisam in ah Khristiante in ah hong pankhia a, tua ciangin ah May kha 1944 kum May kha second week ah 28th Presidency Woodrow, Thomas Woodrow Wilson in ah nute ni pen hong tan masa a, tuni dong ciang a pana a thu um mite in ah Pasian thu tawh kituak hi manin ah hong zangkhia a, tua ciangin ah hoih kisa in ah thu um lote nangawn ciang zong dena kong gen banga hoih kisa, Pasian deihna tawh kituak man tuni dong kip hi. Pasian deihna tawh kituak kei le zong no kip thei lo ding hi. Takpi hong pai lai ding pate, pate ni mate. Tua hi manin ah tuni in ah, tuni dong ciangin ah eite in ah Pasian min tawh nu le pate pahtawi thei a, Topa tawh lungdam i ko theihnate, tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ka hi a. Tua hi manin ah nute aw, maw, a masa in ah nute ni ciang mah nute mah kol lawh ni in ah Pasian in ah a thakin ah hong phawk un. Maw, America gamah Topa in ah thupha hong pia in ah cidamna le dena kong gen mah tai kei in ah nasep manlah kei Topa thupha. Mate, innsung bangkua zong, sepna bawlna manlah kei Topa thupha hi. Nungkha sawn ahi dia, March, April. Tua hun sungah Facebook ah thang citak a thang, a theite zong om ding, a thei lote zong om ding. Nupa nih in ah a ta kha 4 a pha bek pen, amahte pen taw ahi na maw, Yangon ah kahto in ah teng 20 tawh zuak ve. Hih pen story hi lo maw, story ka cih ciangin ah tangthu hi lo, a taktak. Lamdang kisa mahmah in ah, tua bangin ah nu le pa nei lo a lamgei ah kipai hi zongin, nu le pate mahmah in ah, nute mahmah in ah va zo nawn keng, maw, hih ka ta pen ci a, a piak ရုပ်ရှင်သရုပ်ဆောင် Kawlgamah Khaing Ning Wei kiangah hong tut tak ciangin ah lamdang sa lua in ah, bang hangin ah na zuak uh hiam hih ta pen? A ta ve, kha 4 bek pha pan it huai lua. Kha 4 cih pen nu nawi ne lai ding ve. Mate, nawi ne lai ding. Zuak ta zen uh hi. Pasian in ah tua hangin ah Isaiah 49 sungah Pasian a genna tua a ve. Zuak in ah bang hangin ah zuak hiam ci-in ah a gen tak ciangin ah, leiba ka nei uh ahih manin ah leiba sang nuam in ah ka leibate uh sang ding. Teng 10 pen leiba sang dingin ah teng 20 tawh ka zuak in ah, teng 10 pen leiba sang dingin ah teng 10 pen a yin ni hih ding. Tua ciangin ah nihna ah ka ta pen hehpih ka hih manin ah, ko bangin ah ko khut sungah om le pen haksa ding, genthei ding, tua ciangin ah pilna siamna zong sinsak lo ka hih manin ah ci-a reason a tuam nih a tuamtuam gen ve. Khaing Ning Wei in tua nu in ah, hih leiba pen na ta i leiba hi lopi. Na ta in ah leiba bek in ah na nu le pa hong sansak hi lo. Tua leh hih teng 20 pen maw, ken hong leitawi dingin ah, hong leitawi dingin ah na ta zuak kei unla, na ta cahpih unla, tua teng 20 pen ken hong pia dingin ah, tua ciangin ah na loh hun ciangin ah, na loh zo hun ciangin ah hong loh in ci pen ut lo lai uh ci. A la Facebook sungah ka kise ziahziah. တရားစွဲဘူး hih bang nute a bah nya cih tawh kikuh bang ci ding hiam maw, comment a tuamtuam tawh kigen. Hih pen Kawlgamah a piang thu taktak hi. Tua ahih manin ah nute nung kipia ngam ye i ta, it mahmah hang ahi hangin ah kipia ngam, kipai ngam ve. A om e, nute sungah om. Ahi hangin ah Pasian in ah nute nangawn ciangin ah hih zah it pen mangngilh thei lai, ahi hang ken note kong mangngilh thei lo hi ci-in ah Pasian hong it mahmah Pasian pen tuni in ah nute aw, i phawk ding kisam hi. Na khempeuh sungah i hih theihna khempeuh Topa hang hi ci-in ah Topa itna pen tuni nute ni-ah i phawk dingin ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah hih ah Paunak 31 mate, 31 pen hong piangkhiatna pen Lemuel kumpipa tung panin ah hong piangkhiat a, hih hong piangkhiat theihna pen a nu in ah a thuhilhna tungtawnin ah hong piang hi. Paunak 31. Paunak 31 pen Paunak a at om, Solomon kumpi zong aw at, a tampi in ah mipilte at, tua sungah a minthang penpen a kigen ah Solomon zong kithei a, Lemuel zong kithei a, Agur a kici in ah maw, tua teng thum pen minthang ve. Tua sungah hih 31 pen Lemuel kumpi a, King Lemuel ci ngiat ve. Lemuel kumpipa in ah at, bang hang a at thei, tua bang a, bang hangin ah nu hoih cih pen bang hang a hong piang thei cih pen a nu tungtawn, a nu hilhna hang a hong piang ve. A nu in ah a na hilh. Tua ahih manin ah Bulphuhna Lai Siangtho 11 pen den ciang zong gen ni in ah, Lemuel tung panin ah nu hoih cihte pen ci a, zi hoih cihte pen ci a, 10 panin ah 31. I theihsa gengen kul nawn lo. 1 panin ah 9 pen amah in ah, a nu in ah, Lemuel, ka tapa aw, ci-in ah a na thuhilhna. 1 panin ah 9. Tua sungah bang teng pha hiam cih leh number 1, numei. Numei pen na kidawm in, a nu thuhilhna. Nihna ah zu le sa. Thumna, mi hehpih, a huh thei lo, a huh ding om lote, maw, a panpih ding om lote panpih uh ci-in ah nam thum tawh a nu in ah a na hilh hi hi. A nu pen maw, Israel-te hi lo, Gentile-te hi. Hih Paunak 31 hong piankhiatna pen Israel-te hi lo, non-Israelite women na ci ngiat hi. Maw, a min nangawn cing matan kiten lo. Pil ci taka pil dingin ah kei bang lamdang sa in ah, aw ci-in ah kei bang pata mahmah in. Lemuel zong a nu tung panin ah atnate ve. Tua hi ciangin ah, tua ciangin ah hih Lemuel zong amah pen kumpi ahi hang a, kumpi ve maw. King Lemuel kici in ah, Lemuel kumpipa aw ci-in ah, amah pen kumpi in ah ahi hangin ah Israel kumpipa hi lo. Israel kumpi hi lo in ah, amah pen kumpi, minam dangte kumpi khat hi in ah. Bang hang cih leh amah in ah Pasian maw, Pasian um, Israel kumpi hi lo, bang hang cih leh, so he was probably a foreign king who converted to worship of Israel God. Israel-te Pasian kikhel in ah a nungta Israel-te Pasian a na biapa hi. A nu tungtawn zong hi ding, a nu zong tua mah bang. A hilhna hih kammalte i et tak ciangin ah Pasian thu um, a pil, a cim nu khat hi ci-in ah kimu thei. Tuni-in ah nute, tate i thuhilhna ngaihsun ni maw. A masa in ah nambat khat ah, ama a nu thuhilhna sungah nambat khat ah bang hiam cih leh numei. Numei. Bang hang cih leh numei in ah ci, kumpite susia thei hi ci. Women who destroy king. Kumpite susia thei. Tua pen Kumpite Masa a lian 1, a neu 1 pan 4-na. Kumpite Masa, tua sungah Lemuel nu thuhilhna tawh kizuaituai in ah, numeite hangin ah kumpite zong a kisiatna pen hih Kumpite Masa sungah zong na kimu thei maw. Kumpite Masa 11, 11, tua ciangin ah 1 pan 4-na sungah hong sim tektek ding, kua thu hiam cih leh Kumpite Masa a lian 11. Mu ta maw. Bang hang hiam cih leh Solomon a teek ciangin a zite in pasian dangte lamah amah lungsim heikhia uh a, amah pa David lungsim bangin amah lungsim Topa tungah thuman bup taktak zo lo hi. A zite hang ve. Tua hangin ah Lemuel i nu in ah na thei mahmah ahih ciangin ah numei Lemuel kiangah na kidawm uh. Amah i soma zaga ci-in ah, a cianpiakna zong hi, soma zaga zong hi-in ah, tua sungah a masa penpen numei. Tua ciangin ah Paikhiat, Thuhilhkikna 17, 17 sungah om lai maw. Bang hangin ah ei numeite tua bang hong kigen cih khawng i hih kha leh om takpi. 17, 17 sungah Thuhilhkikna. Tua sungah bangci kimu thei hiam cih leh, 17, 17 sungah, a lungsim heikhia kha ding ahih manin, a lungsim heikhia kha ding ahih manin, zi lat thuah loh ding a, amah adingin ngun le kham zong nakpi takin behlap lo ding hi. Thuhilhkikna 17, kumpite zuih nadingin ah Pasian in ah Moses a piakna tungtawnin ah kumpi nangawn ciang zong zi lat thuak lo ding ci-in ah hih sungah kimu thei hi. Paunak a lian 6, a neu 26, 30, 26 sungah zong kimu lai, mate, Paunak sungah zong numei tawh pattet in ah numeite pen Lemuel nu in ah a na gen mah bangin ah, Lemuel thungetna sungah hih numei zong a pa kha ahih manin ah hih Lai Siangthote i theih nadingin ah kong gen hi a. Paunak a lian 6 sungah zong, 26-na sungah bang om lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh an lum khat tawh numei pahtak khat kingah zo a, ahi zongin numei tawh mawhna in nuntakna bup susia hi ci. Numeite, Pasian i thei kei leh maw, tua sungah eite pah ding. Lemuel nu in ah numei zong a na genna tua a ve. Kumpite nangawn ciang susia thei numei, mate, ei numei zong a mawkmawknate hi lo hi, mate. Ka cih ciangin ah, a mawkmawkte hi lo cih ciangin ah, a susia zo, Kawl in zong pauna na nei hi. Meima phiat lo, pi phiat de, ci ve. Gam nangawn ciang numei hangin ah phiat ci tua bang. Tua hangin ah Lemuel nu in ah thei in ah tua a ta Lemuel kiangah a na hilhna thu. Nihna ah, zu le sa, zu le sa pen kigengen in ah, zu le sa mate, zu le sa. Tua zu le sa pen Lai Siangtho sungah maw, zu ne pen bangmah ci kei e, zu ne hoih ciat khat mah zong om lo hi. Tu-in ah, zu nena tawh kipat in ah Isaiah a lian 5, 22, 23, Paunak a lian 23, 31, 32, Efesa a lian 5, 18, Titus a lian 1, 8 sungah zu nena hangin hoih lohnate bek na kigen a. Tuni in ah, hih zu in ah, bangzah dong ciangin ah, susia hiam cih leh, zu pen hih sungah wine and intoxicating ci, guih thei kham theite, dawn theihna, zat theihna maw, tuate khempeuh tu-in ah ei mi sungah zu dawn a, bangci ding hiam, zu dawn a nopsa mahmah a, bang hiam cih khong lo, zu dawn a nopsa in ah, zu dawn in ah neihsa lamsa tawh kemkemte cih pen i mitmuh hi-in ah, tu-in ah hih America gamah zong a dahhuaina khat pen hong gen ning. I tate in ah thu um mi ci-in ah, ei pen thu um in ah, i tate pen thu um hi ci-in ah lak in ah, ahi hangin ah nuntakpihna lak zo lo ahih manin ah, zu ne pen bangmah ci kei hi ci-in ah i tate lungsim sungah affect hi ta hi. Zu ne pen bangmah ci kei hi ci-in ah amate in ah ngaihsun ta hi, ute naute. A dahhuai mahmah hi. I tate hi, tuate kuamah dang hi lo, i tate hi. Na ta hi, i ta hi. Zu nena bangmah ci kei ci-in ah tun amate in ah ngaihsun ta hi. Zu nena, bang hang cih leh nu le pate in thu i hilhhilh pen maw, nu le pate thu i hilhhilh pen lungsim lam tawh kisai a pil mahmahte in ah, na thuhilhna 100 sungah 25 bek amah naupangte khut sung, amah naupangte hua sungah lut a, ahi hangin ah 75, 75% pen na nuntakna na tate in ah hong en en hi. Tua tung panin ah hong khangto. Tua ahih ciangin ah, hih ah Pasian thu kigen, nai 1 zong pha lo, nai lang, nai langte khawng, nai 10, nai 10, minute 40te khawng ci-a kiphun nuam lai ta mate. Sawt, sawt, sawt. Sunday school ah zong kigen, i gennate khawng nai lang nai 1 zong cing zo lo. Ahi hang i gen hangin ah, nu le pa in ah, pate in zong dawn hi, nute in zong dawn hi, ute in zong dawn hi. Amahte muhna ah a dawn bekbek. Tua ahih ciangin ah amahte nuntakna ah bang ci hiam cih leh, zu dawnna pen bangmah ci kei hi. Tu-in ah i tate nuntakna, amahte i lungsim sungah tua hong lut ta hi. Tua ahih manin ah zu dawn a hoih lo, dena banga sawt, hun sawt kha leh ci-in ah kong sim lohna hi-in ah, zu dawn pen pumpi sungah maw, a hoih lo dan tham lo beh. Zu hangin ah, zu dawn a dawnte zong gen nawn kei ning. A zuakte, mi nuntakna susia, mi innsung susia, mi i maw, a tuamtuam susia ahih manin ah, zu zuakte nangawn ciang Topa in ah, Pasian in ah amah deih loh na kituak ahih manin ah, a zuak hangin ah a theite zong om ding, a simkhate zong om ding, a zate zong om ding. Hih ah America gamah President pa ahi John F. Kennedy, a pa Joseph Kennedy, zu zuak a hau ci taka hau ve. Zu zuak a hau. A tate, a tu, a tute pen a hau zong om, a pil zong om maw. A haute, a pilte, tua ciangin ah miliante zong suak. Ahi hangin ah mi khutlum tawh si kisuam maw, assassination ci-in ah kisuam. Tua ciangin ah a tuamtuam ci ni. Amahte sihna a tuamtuam, mi that, tua siatna, tua si, tua ciangin ah khansih. Khansih cih ciangin ah, bangci ah, kum tawmno a si mate. Tuate pen a kikankan tak ciangin ah, zu zuakna tawh a hau hangin ah, milian mimau mihaute a tate hong pian hangin ah, thupha sang lo, thupha hi lo hi. Tua pen leitungah zong kimu, a tampi zong gen kul lo mate. I nuntakna zong kimu ding. Tua ahih manin ah, hih zu hangin ah, ei mi sung tampi tak sungah tun i tate a khangah hong pai lai ding. Biakpiakna Pasian, Pasian biakpiakna, thupi maw, thupi sa lo maw cih no tungah na taten hong en ding. Na sem, na sem lo a piang lo, na sem kei un ci kuaman ci lo, Paul uh nangawn ciang zong, na sem lote an nesak kei in na ci. Tua zah dong ciang. Tua hi ciangin ah, na sem ding, na sem in ah Pasian nung koih kei in ah, na bekbek tawh i nuntak ding hi lo a. Pasian mah zong i phawk ding tua nasep, i nasepna kawmkal ah. Pasian mah zong i phawk ding, Pasian mah zong i delh tangtang ding thupi ahi hi. Cidamna thuphate ei a kisa. Mate, bawlzawh sepzawhnate ei a kisa. hong piapa pen a tungah ahi hi. Tua ahih manin ah nasepna, America gam nasem le piang kei, inn bill lo bill a tuamtuamte, tua ciangin ah i hun i ngah le kikhawm ni, a ngah lo kikhawm ni, na tate lam laklak, i tate lam laklakna ahih manin ah. Tua ciangin ah pawlpi sungah a tuamtuam pawlpi gensia wiphan, tua ciangin ah Pasian nasem gensia wiphan ciangin ah i tate in ah tuate zaza in ah pawlpi ah zong hong pai, Pasian kiangah hong zuan zo nawn lo. America gette pen en le biakinn ah pite pute te bek om hi cih pen amahte pen a culture. 18 phak ciangah amahte paikhia. Tua pen amahte i ngeina. Ei pen tuni dong ciang 25 hi zong, 30 hi zongin, zi le tate nei kei le nu le pa tawh ki-om mah. Kei zong ka tanu Masi zong 25 om lel. Ka tapa Khaipi tan khat hi a, tan nihna, nu, ko 18 cing le inn panin a pusuak ding hi maw, kua hong gen, ka siaman hong gen, no. Hi lo. Ei ah pen tua bang hi lo. Maw, na u na naute na vak ding hi lai. Tua ciangin ah amahte pasal zi nei le amahte pai ding a naih masang nang i kep ding, nunu papa tawh nang i kep ding, tua pen ei i Zo ngeina hi na ci a, hoih tak nu a neu lai ka sin pia ve. Tua hangin ah biakinn ah tun khangte, a khangte en le cin hih sung panin ah a neu tawm khat, a neu cih ciangin ah middle school lam tawh hong kahto a hong khangte hi zongin, high school tawh hong ban a hong khangte zong en le uh cin, a nupate non bangci lamlak. Biakinn ah zong kikhopnate zong thupi hong sa nawn lopi. Bang hang cih leh nang in ah lamlak ven. Tua ahih manin ah i khasiat le i khitui luang ding pen nu le pa nang le keimah bek hi, ute naute. Na sem ding hi, na sem lo ding ci lo. Lai Siangtho sung na sep lo dingin ah om ding bangmah ci het lo. Paul uh nangawn ciang na sep cih takah a sep ve. A hih theih zah sem in ah Pasian na na sem hi. Tua pen i thei ding tuni in ah. Hun ngah ciangah kikhop dingin ah cih tawh i nuntak leh tu ban kum 10 maw, kum 5 maw, tuate ah i tate pen amahte in ah i nuntakna, aw, ka nu ka pate hong tua bang hi lel e. Tua hi i nasepna gam hi. Dena hong gen khin ta. Zu dawn pen phamawh lo hi. Sunday school ah ka naupangte uh khutlam lih leh ta hi. Tate, lo hong ua hoih lo. Tua Sunday school naupangte zong ka genna khempeuh amahte kiangah a feh cinah tua thik a, amahte own a tuate lut ta. Hong pai lai ding dena kong gen bangin ah. Biakpiakna pen kikhop ciangin ah kei bang thu ngen, ka tate hong thu ngen, thu ngen un bangbang hileh Sani nipi mah tawlnga dingin ah thu ngen un. Gen, gen, gen a tua gam a okay thu ngen ka cih ciangin ah Topa i muan lohna, Topa kammal tungah i din lohna, i din ngam lohna, Topa i thupi sim lohnate pen hih America gamah i tate tungsak nuam, i tate adingin ah khitui naptui lamkal ah hasak gentheihna tuamtuamte i thuaknate khempeuh pen hih munah i tuntak ciangin ah ei in ah i nuntaknate tawh i tate lak zo uh hi manin ah tun i tate in ah a nung panin ah hong nungta ding hi ta hi ci-in ah tuni in ah nute ni ah nute bek hi lo in ah pate a vekpi in ah ute hong theisak nuam ka hi hi. Tua ciangin ah 7 le 9 panin ah bang hiam cih leh mizaw, mi genthei, tua ciangin ah a panpih a huh ding om lo mite na huh aw. Hoihtakin ah amahte langah na pang aw, na panpih aw ci-in ah lehmual a nu in ah thu nang hilh. Tua pen 1 pan 9 maw, 1 pan 9 dong ciang lehmual nu in ah a na thuhilhna pen tuni in ah hong gen nuam phapha ka hi hi. Tua ciangin ah tu kal ah i sim hi Lai Siangtho 10 panin ah 31, 10 panin ah 31 sungah, tua sungah 11 pen bang hangin ah ken bulphuh hiam cih leh, her husband can trust her because she is godly. Amah in ah Pasian it, Pasian zahtak phaya ci nyo ci ve. Pasian it ahih manin ah a pasal in ah muang hi ci nget hi. Tuni in ah na pasal hong muan ding pen a masa in ah Pasian na it a na zahtak, Pasian na len tintan le bek e. I pasal tham lo mi khempeuh hong muang ding hi na pen tuni in ah Hih pen ken ka bulphuhna ahi hi. A bawl theihna tampi tak om. A neu 11, 10, 11, 13, 14, tua ciangin ah amah hangin ah khuapi kongpi gei-ah a zi hangin ah mipil uliante tawh tukhawm in ah gam thute hi zongin business cin ah siphuaite zong kikum ngiat hi ci, a pasal hangin ah, a zi hangin ah a pasal maipha a ngah a tampi om. Ahi hangin ah tuni in ah a zi in ah Topa zahtak ngiat ahih manin ah a pasal muang mahmah hi cihna pen ka bulphuhna ahi hi. America gamah na kisem, na kisem, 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 kisem in ah amah a pasal off ding ni ciangin ah zi in off lo, zi off ding ciangin ah pasal off lo. Maw, tate tawh zong kimuhkhopna tawm, a tuamtuam om mate, a cini tampi om, a tuamtuam om. Tua ciangin ah nasepnate khawngah sepite tawh a tuamtuam America gamah Kawlgam pana hong pai i mite, Kawlgam mite zong gen nawn kei ni, i mi sungah zong om ta hi. A zate, a za ding, a za khinte zong om ding a, a za nai lote na hih leh zong tua kong gen a pen a man hi. Phaupiannate tun tampi tak om ta hi. Thute, thu le late tawh kita hi, eima, ei sungah zong om mate. Gen dah ni in ah. Tua ahih manin ah Pasian a muang, Pasian a lenkip, Pasian a it mahmah hi kei leh muanna om nawn lo. Bang hang? Pasian kiangah a vek a kicing. Pasian a it mi khat, numei hi zong, pasal hi zongin, a gamtatna, a nuntakna, innsung bangkua a koikoi ah mite in muang in ah thuman citak hi. Tua pen tuni in ah hih Paunak a lian 31 sungah numei zipil ci-in ah a genna zong tua mah bang. Lam khat ah en kik leh zong Jesu Khrist pen Mate 25 sungah, ka pau zong hom sel lo, na gen khin zo in cin. Zipi dingah mopipa hong pai in ah a hai nga le a pil nga numei om ve. A pilte na kigen sitset, na khempeuh a kisap dingte pen kiging sitset in ah hong pai ding mopa pen na dawn in ah, a hai nga in ah amahte a hong pai ciangin ah ci-in ah kiging aw lo, tadih zong nei lo, a nop bangin ah om in ah hong pai tak ciangin ah tua a pil ngate in ah thakhat in ah amahte kigingna bangin ah paikhia in ah zui zo in ah a hai ngate pen can ve. Tua mah bangin ah innsung bangkua tham lo pawlpi sungah zong Jesu pen ei i mopipa hi a, nang le kei pen tuni in ah mote hi a, Pasian i pawlpi, Pasian i biakinn, Pasian Jesu i pawlpi pen nang kei tua mun hi keng, ken bangmah len keng, bang hi lo in ah, bang kisam, a kisapna munmun ah mapanga dinga i sep ding pen tuni in ah hih Paunak 31 sungah amah pen a tha hi, a silate adingin ah a vekpi in ah zingsang thu tua teng khempeuh pawlpi sungah i mapan nadingin ah na genna zong ahi hi. Amahte in sem beh ni e, a phamawh kei hi lo. Pawlpi sepna thata, thalawp ta a i sep nadingin ah hong genna zong ahi hi cin zong hong phawksak nuam ka hi hi. Tua manin ah, tua ciangin ah hih Lemuel nu pen bang hiam cih leh amah pen Israel minam hi lo, Gentile minam khat hi in ah, Pasian a itna hangin ah, amah min a koih kei hangin ah, amah tapa hi Lemuel pen minthang mahmah in ah, hih Paunak 31 sungah pilna kammal le pilna numei pil cih pen bang hiam ci-in ah a nu tungtawn in ah, tuni in ah nang le kei in ah numei pil, nute ni, numei Pasian pahtak cih hih pek pek sim ci tak a i sim ve. Ei bek hi lo, a dangten zong tua bulphuh. A nu hang hi. A nu in ah Pasian bang hang cih leh amah a nu pen in ah tua Paunak 31, 1 le 2 ah en leng, a genna tungtawn in ah a nu pen maw Pasian na thei a, tua ciangin ah a tapa suah ma in ah bang na gen a, ka ta, kumpipa khat ah maw, kumpipa Lemuel a nu a thuhilhna, kong it mahmah ka ta aw, thu ka ngenngen in kong neih ka tapa na hi hi. Thu ka ngenngen in kong neih ka tapa na hi hi. Pasian kiangah thu ngenngen. Gentile mi, Israel hi lo. Samuel a lian 1 a neu 11na sungah Hannah in ah Samuel a ngah nadingin ah Topa kiangah, Topa aw, hih ta hong pia in, A ngah ma in ah Topa kiangah ngen, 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 ngen. Topa kiangah ngetna hangin ah, Topa hong piak hi, Topa kiangah ka nget hi ci-in ah, Samuel ci-in ah a min a na phuah ve. Tun hi a lemual nu in zong, ka it ka ta aw, ka it mahmah ka ta aw, thu ngen ngen in kong neih ka tapa na hi hi, ci hi. A suah ma in ah lemual a dingin ah, lemual a ding ah thu ngen ngen pa khat hi, hi cih pen hih mun ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Gentile mi nang le kei zong Jesu Khrist hangin ah tu-in ah Pasian tate i suak a, Jesu hangin ah Pasian in ah deidanna hong nei nawn lo in ah, Pasian in ah Pasian tate i suaknate zong Jesu Khrist mah ahih manin ah, Gentile mite ahih hangin ah Pasian a it, Pasian a na zahtak hangin ah, lemual nu in ah a na ngetna hangin ah thupha a piak bangin ah, Lai Siangtho sungah zong Pasian minam ahih kei hangin ah Pasian a itna no lencip in ah a nuntakna a khanggui a lumlet numeite zong na om veve ve. Hih mun ah na khanggui hong lumlet nuam ding, hong lumlet nuam a, i khangguite hong lumlet thei ding pen Pasian bek hi. Tuni in ah i vekpi in ah nute a kipan in ah pate. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah i gengensa hi hang, khatvei gen lai ni. Gentile mite ahih hangin ah Pasian a na it, Pasian mah a na pom a, Topa a na zahtak hangin ah a khanggui lumlet in ah Topa in ah a lamto numei a masa in ah gen ni maw? A masa in ah Ruth ci ni maw? Ruth, Moab minamte veve, Moab minamte. Ahi hangin ah tua Moab minamte cih pen samsiatna a ngah minamte hi. Lot le a tanu, a upa pen ci ni maw? A tanu a ta pen ah a ngah. Tua sung pan ah hong piangkhiatte pen Moab minamte ve. Tua ciangin ah Kanaan panin ah Pasian in ah Israel mite a paipih khit tak ciangin ah lamkal ah amahte na do sawnsawn lai hi ciangin ah Pasian in ah samsiatna na pia a, khang 10 dong ciangin ah Topa biakpiakna pia thei lo Moab minamte pen. Ruth pen Moab minam hi, Moab minam hi. Tua pen Thuhilhna 23, 3 panin 4na kimu thei. Khang 10 dong ciang Pasian samsiatna thuak, Lot le a tanu ta pen tung panin ah hong piangkhia minam hi lai in ah, tua ciangin ah Israel mite Kanaan gam panin ah Pasian, Egypt gam panin ah Kanaan gam luak dingin ah Pasian a paipih laitakin ah lamkal ah a na do a, a si tate na hih manin ah Topa in ah samsiatna behlap a, khang 10 dong ciangin ah amahte pen Pasian biakna ah lut thei lo ding. Ahi hangin ah Ruth in ah amah Pasian minam ahi a teeknu, Pasian a bia a teeknu na it in ah, a teeknu pen Ruth a lian 1 a neu 16 sungah kimu. Nangma Pasian pen kei Pasian hi ta heh. Na minam pen kei minam hi ta heh. Maw, a kammalte. Tua ahih manin ah Pasian minam ahi a teeknu le Pasian a biak a teeknu tungah a itna, a zahtakna te hangin ah samsiatna a ngah minam ahi hang Pasian in ah a khang lumlet in ah, bang dong ciangin ah amah in ah thupha pia hiam cih leh, tathikaro, tathikaro cih ciangin ah mihau zi, Boaz i zi hong suak. Tua ciangin ah Jesu Khrist a khangtan thu kisimna sungah a min hong kihel ta zen hi. Numeite min kihel ngei lo maw tua hun ah. Tua zah dong ciangin ah Pasian in ah ama i nuntakna a khang hong lumlet hi. Gentile minam, Pasian minam ahi kei hang, samsiatna a ngah minam ahi hang, Ruth i nuntakna sung kimu thei hi. Nihna ah Rahab. Rahab in patongte kem a ci a, ko bang hua SSM ci-in ah, Kawlgam lamah SSM ci-in ah khoneni khone u tatana Topa min tawh a kipiakhia tuate nung ka zuih a, ka zuih laitak ci ni maw, ka tua Zanggualte pai ka zuih laitakin ah la phuah in ah, Rahab in patongte na kem, bang patong, Pasian in ah tua Kanaan gam lut nadingin ah spy, Jericho lut nadingin ah Joshua in ah thukan nih, thukan nih kha ve maw. Tua pen thakhat in ah a pil dandan tua Jericho kumpipa in zong, tua Israel minamte in ah ei i kamah thukan ning in ah mi nih hong khak i ciang zap pah lian ah, delh pah lian ah, ahi hangin ah amah Rahab in ah na sel ve amah nih. Na sel man. Tua ahih manin ah tua Rahab pen Jericho pan hi ci-in ah kigen a, tua ciangin ah amah pen bang hiam cih leh harlot kici in ah a kizuak numeinu hi lai hi. Joshua a lian 2:1 pan 9, 13, 14na a kimu thei. Pasian a itna. No pen Pasian minamte na hi a, gam khat pan gam khat nong painate, na zawhnate zak ahih manin ah ko Jericho mite in ah na lau mahmah in ah, Topa na Pasian in ah no hih gam hong piak tak ciangin ah ko pen maw, hong suaktasak in ci-in ah kamciam tuate kiangah na la in ah, Joshua i sawl kamciam, Joshua i spy nih kiangah na la in ah, tuate tawh amahte promise kipia in ah, Pasian in a piak ni tak ciangin ah, nang i na inn sungah na koih in maw, na u na nau na sanggam khempeuh na inn sungah na koih inla, a pusuak khak leh ka thah kha uh leh, tua Jericho mite tawh ka thah kha uh leh ko mawhna hi lo, no mawhna. Ahi hangin ah no inn sungah tuma ka hih uh leh ko mawhna Pasian in ah ko hong thuk ding ci-in ah, tua zah dong ciangah kamciam ngah in ah, tua ciangin ah amah hangin ah a unau a sanggam khempeuh in ah suahtakna na ngah. A kizuak numeinu ve maw. Pasian a na it a ging manin ah a nuntakna kilumlek in ah, Salmon i zi hong suak a, tua Boaz i nu le David i a pi, great great grandmother hi ding, grandma hi ding. A pua tawh hong suak hi, khangciamtehna ah zong ama min zong hong kihel. Tua pen tuni in ah kong gen nopna ah a bulpi ah, nuntakna bangzah dong ciang i nuainet hang, tua i nuntakna hong lumlet, i khang hong lumlet thei pen Pasian bek hi. Tuni in ah hih kammalte van le lei a bei hangin ah Topa Jesu in ah ka kammal mal khat zong bei lo ding i ci Pasian a nungta Topa kammal sung panin ah kong genna hi tua pen. Tua manin ah tuni in ah nute ni ah, nute aw, pate aw, hih America gam ah Pasian lamah, Pasian tawh nang kikal ah gap ci-in ah kihelna bangzah dong ciangin ah lian hiam, neu hiam, innsung bangkua sungah tua pen tuni in ah i ngaihsut dingin ah a thakin ah, tu nute ni ah hong gen nung ka hi a. Tua ciangin ah nuntakna bangzah ta in ah nuai, sum le pai le, sum le pai tawh hi zongin, pilna siamna tawh hih munah i tun ding pen mualmong et bang mate ei. Ahi hangin ah Topa hong tungsak pen bang hangin ah nang le kei in ah Pasian muang ngam lo hiam? Muang ngam lo kong cih ciangin ah ka muang kei uh cih khawng a pel a muang lo a kong cih hi lo in ah, Sunday school naupangte la nu ah, "I stand alone on the word of God." Pasian kammal tungah ka dingtang hi. I ding ngam ding, i up ngam ding, i nuntakpih ngam dingin tuni in ah hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ah nuntakna hih Rahab a Hebrew a lian 11:31na zong hong sim lai ning. Numei pahtat Rahab in thukante limtakin zindo a, zindo a bek amah in ah na gen mate. Sel a ve taktak. Pasian thu a mang, Pasian thu a mang lo mite tawh a sikhawm lohna zong ama upna mah hi na ci hi. Hebrew sungah zong, Lai Siangtho a thak sungah zong kimu. Tuni in ah hih America gam ah i khang, nang le kei khang bangzah ta i ngiam hang, ei pen i tuahtuahna munah, ei tawh kilawm hi, i kituah hi, hi lo hi. Pasian in hong lumlet thei hi. Nu le pate tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua manin ah tuni in ah hih nute ni ah i vekpi in ah Pasian mate, i tate denau gen khin ta ka hih manin ah, i nuntakna 70 le 75% pen na nuntakna hong en ahi a, na gamtatna hong enna tawh amahte nungta ahi a, na gamtatna tawh hong khangto ding ahih manin ah, nang tungah Pasian in ah tavuan lianpi hong pia ahi a. America gam ah hih pawlpite, nupi pitekte om, dena kong gen khinsa, amate i ngeina, amate i zuidan nuntakdan hi a, eite bel tua bang hi lo in ah, eite pen, hih tate pen, tua hangin ah kei bang hong pai hih Nipi ni simsial in ah pai in ah kuamah hong tung loh ma in ah Sunday school khan ah khup ding ngiat in ah thu a ngen ngen ka hi hi. Sianu kisial thei hi ciah nung gan kha leh hi lo hi. Hih naupangte in ah Topa thuman phate, Pasian thumante thuman a a nungtatpih nading thu ngen ka hi hi. Pasian zong hong thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah phawk ciat ni, Pasian itna phawk ni, Pasian hong hehpihna phawk ni, Pasian muang ngam ngiat ni. Mate, tate hi lemual bangin ah, a nu in ah a thuhilhna bangin ah, ka nu hong thuhilhna hi, ka pate hong thuhilhna hi ci-in ah, i tate in ah hong etteh a, a nuntakpih ngiat nadingin ah, tuni in ah i nuntakna khangvui a lumlet thei Pasian in ah, nuntakna a lumlet thei Pasian muang ni. Mate, i nuntakna hong lumlet thei Pasian ahihnate tuni in ah a thakin ah phawk in ah, tuni in i zak kammalte Topa in ah a hoihte i nuntakpih thupha hong pia henla, genkhelhna omte zong Topa in ah mawhmaina hong pia henla, mimal khat ciat tuni a Topa maipha zongin, nute pahtawi ni a biakinn ah hong pai in, Topa a bia mi khempeuh tungah Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, Topa in a vekpi thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei le, Topa kammal tawh khanthonna hong nei a tanu ai tungin a za ngai khempeuh Topa kammal bangin nungta in, Topa minthangsakte i hih nadingin Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Tukal sunga i sim nute ni phawkna tawh Paunak a lian 31, a neu 10 panin ah 31 dong pen i sim tak ciangin ah, nute itna pen bang a kimu hiam cih tak ciangin ah, Mangpau in gen ni ci leng, sacrificial hi lian ahi ve, sacrifice na hi lian. Tate a dingin ah zingsang tungin ah tho in ah semin bawlin, zankim zankhang dongah ci zen ahi ve maw. Ihmu man nai lo liang dong dingah pen puan ganin cih khawng a kipan ahihna teng i et tak ciangin ah, amah a dingin ah tate itna pen sepkhiatna, khat lam pan gen ni ci leng, tate a dingin ah thuakna hong lahna ahi. Tuate koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi. Itna bulpi pen itna hong neih tak ciangin ah piakkhiatna hong nei thei pan hi. Tua manin ah Johan lian 3 a neu 16na ah, Pasian in eite hong it mahmah ahih manin ci hi ve. A tapa hong piakkhiatna. Tua manin ah feminist theology ciangin ah hih biakpiakna ah zong Pasian pen numei zong hi dingin ah ki-ummawh ahi ve. Bang hang hiam cih tak ciangin ah nute itna tawh tuat ciangin ah Pasian itna tawh hi dah mah hi lel lo hiam a kici a, pawlkhatte feminist lamah tai in ah, hin pawlpi khat bang in Google ah na search lo cin pawlpi khat om ahi ve. Nusian ci a nei ngiat om in ah leitungah. Hin khat om ahi ve. Hong gen kei ning in ah, hong gen leng thei pah ding na uh ciang maw, zong na theih nop leh na zong le uh cin. Ai kei le kei kiangah dam in ah, mu zong mahmah keng a ci leh hong hopih le cin ken hong gen ding. Bang hang hiam cih tak ciangin nute itna pen leitungah dena a it lo zong tampi tak om mah maw. Ahi zongin ah nute a itna taktak pen Pasian kiang pan hong pai. Tua pen bang hang hiam cih leh sacrificial ci in ah, sacrifice, amah thuak ngiat hi mah hi ve. Tuni in ah sia khat in ah message khat tawh hong khak in ah, amah nidang in ah kamphen ka sem hi in ah, tua kamphen ka sepna ah nupi naupai khat, tua kam ka phensak leh ka sung zong na ka dam lo ci in ah, naupai laitak a siavuan nu kiang pai tak ciangin ah siavuante in ah, amah pen tu laitak in ah amah a dingin zatui khat zong om lo hi ci. A hang pen bang hiam cih leh zatui dawn leh a sungah nau sia ding ahih ciangin ah zatui amah a ding kipia thei lo hi. Pongman ahih leh bel lutang na zatui, ibuprofen maw, para maw, theih lua mah ta ei bang in a kinei yawyawai ve. Ahi hangah a sungah nau a pai tak ciangin ah, hih nau affect ding ahih manin ah, tua manin ah nang a ding zatui om lo hi a cih tak ciangin ah a nu in ah, aw, tua bang ahih leh ka thuak kul ve ci in ah. In sacrificial cih pen tua dan. Tua manin ah tuni in ah tua itna a bulpi pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi a, tua Pasian tungtawn in ah nute pate tungah a kilang ahi hi. Tua manin ah tuni in ah i thuzakna khempeuh ngaihsun kawm in ah Pasian in hong it mahmah ahihna, aw kei nangawn a hong it ta zen, ngaihsun sun leu cin maw, i neu lai bang nu le pate in hong theih loh man a hong khoikhoi in ah thu theih pian ciang a yes sang a pen no, no, no tam pian ahi ve maw, naupangte zong. In ei zong i nu cihte khempeuh pen langpan ding a ngaihsun pian, i pa cihte pen langpan ding a ngaihsun pian in, a hiang nute in ah thuak keikai a, hi kei ve aw ka ta aw, tua ding hi kei ve aw, tua ding hi kei ve aw ci in ah Pasian itna mah hong nei a hong thuak kenkannate pen tuni in ah tua bang a nuhei hong pia pen i Pasian hang hi cih pen tuni in ah phawk kawm a, aw Pasian nong itna lian mah si e. Kei ka gamtat ka luhekna, nisim ka nuntakna tawh thu hong khen dih lecin nisim a na sat thuakthuak ding pa hi lel leng a, paihphat mahmah pa hi napi in ah nong itna lian mahmah e cih, kei nangawn hong hi dih cih Topa min phatna i vekin ah nei khawm dih hang a, tua khit ciang ken thungetna le thupha piakna khempeuh nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ni hi hang. In nitak nai 7 panin a nai 8 kikal siwei sim ding, a khensat sate, a khensat lai dingte, a khensat nai lote, a vek a la sin ding maw. In la na ngah hang a bangmah liauna om lo ding a, la ngah kei lecin a hun ciang a pai nuam lecin lem lo ding ciang a, tua ahih manin ah la sin ding kuamah peuh pai ciat ni cih. In tua a ki zawn khawm hi lai hi hang e. Tua khit ciang a den ciang in ah khangnote in ah inn mai ah nek ding dawn ding hong pia pah in cin. In tuate na nek nop leh ne pah ding in ah, a nin teng dong tua teng mah nusiat pah ding hi in cin. Ahih kei leh lah na puak nop leh puak in ah, inn ah puak theih ding hi cih zong a kipulak hi hang e. Tuni nute ni phawkna tawh biakpiakna hong pai khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni. Topa Pasian nuam mahmah ung. Tuni leitungah nangmah itna mu theih dingin, nangmah itna a nei nute nong piak manin ka lung uh dam hi. Tuni-in ah zong ka nute uh phawkna le pahtawina tawh tuni nangmah min phatna biakpiakna hunte ka zatna uh ah ka kipatna uh laizang tawp dong nong ompih manin ka lung uh dam hi. Tuni-a nangmah min phatna kong neihna khempeuh na minthan nading hi henla, nangmah adingin kong piakkhiatnate uh, lungdam kong kohna khempeuh Pasian na minthan nading hi ngiat ta hen. Tuni hong kikhawm thei lote zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, na hoihna tawh amaute na tuam ta in. A diakdiakin ah tu laitakin ka sanggampa uh Tungpi hong nusiat nangin a dah a kap, inn lamah om a nu a pa sanggam u le naute, mun tuamtuamah om unau sanggamte, nangmah in ah na na hehnem inla, a vai khempeuh zong Pasian a hoih penpen dingin a geelnate uh ah Topa nangmah mah in ah thupha nong piaksak dingin na khut sungah ap ung. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni ka zak uh na kammalte mah bangin nangmah itna nute tungtawnin ka muhkhaknate uh, Pasian, nute nangawn in a sung pana suak tate, a nawi a piak tate mangngilh kha thei dinga, ahi zongin ah Pasian kote adingin ah leivui panin hong lamto in, bangmah lo pana hong piangsak Pasian in hong mangngilh lo bek tham loin, itna nei-in kote mawhna tang dingin ah singlamteh tungah si-in, nong itnate tuni-in ah hong phawksak a, tuni-in ah gina lo penpente nangawn hong itna thute phawkin, nangmah sungah lungdamin kipakin, tuni-in ah nu cingtak, pa cingtak, nu thupi, pa thupi ahihnate hangin Pasian pahtakna a ngah nute mah bangin, mimal kim nuntakna ah Pasian nangmah pahtakna a ngah mimal kim ka hih theih nadingun, a tapa neihsun hong piak zah dong dingin itna hong lak Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna pai-in a sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le nisim eite Pasian itna tawh kikhen loh nadingin hong ompih tawntung, Pasian deihna hong lak tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni-a biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. An nek tui dawn a dingin lungdam kohna nei pak lai ni maw leh. Pasian nuam ung ei, tuni-in ah nute pahtawina tawh na tapa Sumbawi in itna tawh hong lui ding nek le dawnte hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. A piakhia na tapa, Pasian nangmah itna tawh hong piakkhiatna khempeuh, Pasian nangmah in ah a tahtah a henenin hong thukkiksak inla, a nek dawn mimal kim adingin zong Pasian na thupha ka sanna uh cidam gilvahna bek tham loin nangmah itna phawk semsemna hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu ngenin ka nek ka dawn ding uh Topa Pasian. Amen. Happy Mother's Day maw. Lungdam hang ei leh.